Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai sejahtera, salam sehat, salam bahagia. Channel ini berisi informasi mengenai manfaat berbagai ragam jenis tanaman obat untuk kesehatan tubuh, dirangkum dari berbagai sumber. Pada kesempatan kali ini, akan disajikan sekilas informasi mengenai Wali Songo, tanaman yang berkhasiat untuk kesehatan. Jangan lupa subscribe dan like-nya. Khasiat tanaman Wali Songo untuk kesehatan tubuh. Wali Songo, pohon payung, Heptaplerum arboricola, merupakan perdu tahunan. Terkadang tumbuh sebagai epifit, tinggi mencapai 3-10 meter. Bagian yang digunakan daun, kulit batang, dan akar. Kegunaan dari tanaman hias Wali Songo yaitu mampu mengatasi beberapa masalah gangguan kesehatan, diantaranya rematik, susah tidur, meredakan demam, sakit tenggorokan, penyakit kulit seperti borok, eksim, dan gatal, luka berdarah, luka bakar, mengatasi mimisan, melancarkan aliran darah, meredakan nyeri pada tulang, patah tulang, mencegah bengkak, membantu pembekuan darah, mengobati batuk dan pilek. Tanaman Wali Songo juga memiliki aktivitas sebagai antiinflamasi. Penggunaan tanaman Wali Songo sebagai ramuan obat tradisional, diantaranya 1. Menghentikan pendarahan pada luka. Ambil daun Wali Songo secukupnya, lalu tumbuk halus hingga menjadi pasta. Letakkan pasta pada bagian luka yang berdarah. 2. Mengobati batuk dan pilek. Ambil batang dan kulit batang Wali Songo 15 gram, lalu rebus dengan air hingga mendidih, dinginkan dan saring. Minum air rebusan selagi hangat. Tanaman Wali Songo mengandung senyawa kimia, saponin, polifenol, limonen, sesquiterpenehidrokarbon, beta-karyopilen, karyopilen oksida, spatulenol, beta-kubeben, humulen epoksida, dan fumarik, dan asam gamma hidroksibutirik. Tanaman Wali Songo merupakan tanaman tropis yang berasal dari Asia Timur, seperti Hainan dan Taiwan. Umumnya ditanam sebagai tanaman hias dalam bentuk bonsai, juga sebagai tanaman pagar. Wali Songo juga menjadi media alami untuk menetralisir bau asap rokok. Umumnya ditemukan di sepanjang aliran sungai, hutan basah, terkadang epifit pada pohon lain. Pertumbuhannya memerlukan sinar matahari, baik di bawah matahari langsung maupun di bawah naungan. Menyukai tanah yang lembab, tidak basah dan tidak kering. Suhu udaranya berkisar antara 30-35 derajat Celcius. Batang tidak besar dan tanpa banyak percabangan. Kulit kasar dan mudah patah. Daun majemuk, tebal, mengkilap, menjari seperti daun singkong. Anak daun berjumlah 7-9 dan berbentuk bulat telur sungsang hingga lonjong, serta warnanya hijau. Bunga majemuk, tersusun dalam malai, bulat dan berwarna hitam. Buah berbiji, lonjong hampir bulat dengan diameter 5 mm, berdaging. Biji ukuran kecil, dan berwarna hitam. Perbanyakan secara vegetatif dengan stek dan cangkok. Stek pucuk dilakukan dengan memotong batang sepanjang 15-30 cm, berasal dari batang sehat dan tidak terlalu tua. Perbanyakan generatif melalui biji, dengan menyemai biji yang sudah kering terlebih dahulu. Itulah sekilas mengenai tanaman Wali Songo, yang khasiatnya dapat dimanfaatkan untuk membantu mengatasi beberapa masalah kesehatan.